Büşra Cebeci. Ben biraz size 2,5 yaşında kızım var. İsmi Güneş. Onun tedavi süreciyle ilgili hani yaşadığım deneyimleri paylaşmak istiyorum. Güneş'i bu sene kreşe başlattık ve kreşle birlikte hayatımıza tabii ki hastalıklar girdi ki Covid'den sonra zaten şu an çok yoğun bir hani üst solunum yolları enfeksiyonu var. Aralıklarla 2 haftayı, bir haftayı bir hastalık geçirdi ve bu hastalık kulağına vurdu. Kulağım ağrıyor diyerek başladı. Biz de tabii ki işte acil, çocuk doktorları vesaire en son kulak burun boğaza gittim. Hani dedim ki bir yerden duydum çünkü geniz işte problem yaratabiliyormuş. Sürekli hasta ediyormuş çocukları. Kulak burun boğaza götürdüm Güneş'i. Bir doktor buldum. O sıralarda da kendim araştırma yaptım. Bir yerden isim almadım. Hemen tabii ki 3. kutu antibiyotiği yazdı. 2 kutu çocuk doktoru vermişti kulağındaki kızarıklıktan dolayı. Ben ilaç kullanmayı sevmeyen bir insanım. Dedim ki çocuğum olduğunda da ateş düşürücü dahi vermeyeceğim, bekleyeceğim. Yani tabii doğunca öyle olmadı. Yani farklı bir duygu, bir an önce iyileşsin istiyorsunuz. Antibiyotiği de verdim. Ondan sonra kulak burun boğazcı da dedi ki bu antibiyotikler etkili olmamış, bir kutu daha içsin sonra bakalım. Onu da içti. Sonra dedi ki önümüz kış, hani düzelecek gibi durmuyor, sürekli hastalanacak, biz direkt ameliyat edelim, geniz etini alalım, kulağına tüp takalım çünkü kulak geçmiyor, üst solunum yolu kulağa vuruyor. Ameliyat günü bile verdi, ben oradan koşa koşa çıktım tabii ki. Yani böyle bir şey hani bu kadar kolay nasıl olabilir diye başka bir doktor ismi aldım, çocuk kulak burun boğazcısı, ona gittim. O biraz daha hani ılımlı yaklaştı ama bir kutu antibiyotik de o verdi. Yine o da yetmemiş dedi. Oldu bize 4 kutu antibiyotik. Ondan sonra kontrole tekrar gittik. Kulağında tekrar sıvı birikmesi vesaire. Bunun üzerine dedi ki okula göndermeyelim, biraz evde dinlensin. O süreci de yaşadık. Tamam, hadi okulda göndermeyelim. Ama hastalıklardan kaçınılmıyor yani. Bir şekilde buldu gene bizi. Bir hafta evde olmamıza rağmen yine hastalandı. Bir kutu da antibiyotik ve yani inanamıyorum, hani veriyorum ama elim gitmiyor antibiyotiğe, nasıl bir çare bulacağım bilmiyorum. Sonra artık hani baktım antibiyotikler gerçekten zaten işe yaramıyor. Başka bir doktor, alternatif hani bakan bir doktora görünelim dedim ve başka bir doktora gittim. O doktorun hani işte farklı tedaviler uyguladığını biliyordum. Bize işte hem daha bitkisel şeyler vesaire, hani antibiyotik bir durum olmadığını, antibiyotik bırakabileceğimizi söyledi. Neyse biz bu vesileyle ben Rumeli 70'in farklı karışımlar yaptığını biliyordum. Ama hani homeopati hani tedavisi uyguladıklarını bilmiyordum. Ve yolum Rumeli 70'e düştü bu aromaterapi karışımlardan ötürü. O sırada hani orada öğrendim remedi yapabildiklerini. Ve hani biz onlardan hani doktorumuzun söylediği gerekli işte bitkisel işte karışımlar vesaire aldık. Bir hafta sonra benim kızım tekrar hastalandı. Yani okula gitmemesine rağmen, yani çok da titiz davrandıkça belki de bilmiyorum üstüme geliyor. Ve artık hani öksürük vardı bu sefer ve tekrar doktora götürdüğünde bronşlarına inmeye başladığını, antibiyotikle düzelebileceğini söyledi. Ben böyle koşa koşa Rumeli 70'e Ezgi Hanım'a geldim. Dedim ki yani antibiyotik gene yani ne yapacağız biz? Ben hani çünkü Ezgi Hanım o zaman bana şey demişti, kızını işte ilaçsız büyüttüğünü, homeopatiyle bunun mümkün olduğunu söylemişti. O benim kafama bir yere gitmişti ve zaten antibiyotiğe inanmıyorum. Diyorum ki antibiyotikle barışayım ben artık, hani iyi gelsin kızıma diye düşünmeye başlamıştım. Ezgi Hanım baktı şöyle, biraz kızımla ilgili konuştuk. Hani mizacı, yapısı vesaire. Yani dedi ki eğer dedi hani bekleyebilirsen bir gün kullanma, hani hemen başlama antibiyotiğe dedi. Ben zaten vermemeye hazırım antibiyotik çünkü zaten 5 kutu kullanmışız, bir kutu daha, yani aralarında bir hafta bile yok bunların. Tabii ki de dedim bekleyebilirim yani. Ezgi Hanım güzel bir remedi hazırladı Güneş için. Ben remediyi uyguladım. Tabii geceleri uykusuz geçiyor bizde öksürük krizlerinden dolayı. Saat 3'te böyle baktım. O kadar derin uyumuşum ki yani. Kızımdan ses yok. Hani Allah korusun bir şey oldu diye böyle yanına gittim. Uyuyor yani böyle.
Hani maksimum gibi o kadar rahatlamış ki. Ondan sonra tabii sabahtan sonra beni uyku tutmadı. Hani gerçek mi? Nasıl olur bu iş falan diye anlamaya çalışıyorum. Sabah oldu işte Ezgi Hanım'la sürekli 2-3 gün haberleşik. Tamam süper devam edelim Remedi'ye dedi. 2-3 günde gerçekten gün içerisinde öksürükleri azaldı. Zaten uykuları hani burnu açıldı, çok rahat uyuyor. Öksürük şu an 6. günümüzdeyiz sanırım. Hiç yok zaten. Ve yani biz bunu antibiyotikle tedavi bile edemezdik eminim yani. Yani ve diğer hani yan şeyler mesela kulak burun boğaza götürdüm. Ezgi Hanım'ın uyguladığı remediden sonra kulak da iyileşti. Şu an kulakla ilgili hiçbir şey yok. Ben inanamıyorum. Hala böyle dilimi ısırıyorum. Ama yani şu an böyle nasıl diyeyim mucize oldu sanki. Böyle şifalı ellerle. O yüzden gerçekten bunu yani alternatif yolları denemesini herkesin çok isterim. Özellikle hani yani küçük çocuklar için en azından bir şans verin yani.